Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 27 Me. Annou vwar ki pou annan dan bilten tanto. Ozordi, Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ek ansyen Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, in devan komisyon ki pe fer lanket lo rayot ki ti arive dan prizon Montagne Posée an Desanm 2024. Gouvernman pe fer legzersis pour revwar bann lagreman lakaz, kot i pe ankouraz dimoun pour bouz lo en lagreman pour aste zot lakaz olye zis lwe. Touzour dan bilten tanto, Nature Seychelles in lans en nouvo aplikasyon telefonn pour ede dan lobzervasyon zone imid parey lanmar. Bilten an detay aprezan. Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, in fer resorti ki ti napa okenn konplent formel ki ti vin kot li konsernan konportman bann zofisye Lafors Defans pandan rayot ki ti annan kot prizon Montagne Posée an Desanm 2024. In dir ki i ti aprann lo sa sitiasyon atraver medya. Mazor Zeneral Rosette ti pe koz devan komisyon ki pe fer lanket lo sa rayot. Parmi bann kestyon ki komisyon ti demann li ti konsern rol Komandan an Sef e zesyon e lorganizasyon Lafors Defans. Ti osi annan kestyon lo 10yenm lamannman ki annan pour fer avek lasistans ki bann zofisye militer i donn lapolis. Mazor Zeneral Rosette in fer resorti ki ti annan en total 36 zofisye militer ki ti prezan pandan sa loperasyon kot sa lensidan, e serten ti form parti sa ki bokou dimoun i konnen konman Team Ibou, ki baze State House e ki zot pa raport avek Lafors Defans direkteman. Officers who are part of the infamous Ibou team, okay? Who chooses these officers to be part of that team? The commander-in-chief or the officers in charge? No, the officer in charge. The officers in charge. So you know who the officers were? Who were selected? Yeah, who were selected. Yeah. Okay. I'm sure you know Ezron Faure, O'Neill Fanchette, Daniel Arissol, and Ron Joubert. Yes. Are they part of the Ibou team or not? Not all. When you say not all, who are part of the Ibou team? Ezron Faure is not part of the team. Okay. The others are? The others, yes. After the incident, you never met with any one of them? During the briefing, yes, I saw of one or two, probably. I can't remember the names. Were you informed that these four officers I've just named were identified as officers who inflicted serious injuries and assaulted a gentleman who lost his life? One, I was. You were informed. I was informed. What action have you taken? Well, the action was the police case. We were waiting for all the documents from the police to see because. So the military decided we wait for the. Yes, because it would depend on the police docket that would be sent for me to seek approval of the commander-in-chief if he is being charged for anything wrongdoing. You ever called him in? Yes, he was called. He was called in. You talked to him? Yeah, not me personally, but the other officer who was there. And a report was made to you as to what transpired? No, he made the report directly to the police. Apart from the one who said, you said it's an officer, the others are from the Ibou team? The others, yeah. Ever talk to them? No. You didn't feel that there was a need to talk to them? There was a need, yes. Yeah. But you didn't talk to them because they do not fall under your direct command? Yes. Ansyen Komisyoner Lapolis Ted Barbe in dir ki menm si en loperasyon sekirite ant larme ek lapolis i devret tonm anba kontrol ek komann lapolis, parfwa lasenn komann pa ganny swiv parey i devret. Msye Barbe ti pe osi reponn kestyon lo rol lapolis pandan loperasyon zour rayot kot prizon Montagne Posée le 5 ek le 6 Desanm 2024. During your time, your tenure, and still on this responsibility of commanding police officers, do you would you say you were indeed commanding the police, or there were times when you were not commanding the police? Well, as the commander, I should be the one all the time to be in charge. When you think of the police and the commander of the police, it's me. But there are times also that certain direction can come somewhere else, not necessarily it's your direction, but you may be directed to do something. Directives to you? Yes, directives can come, yes. But were there any instances where directives were given to the officers below you? Possibly. Do you believe that in discharging your duties as the police, the police may make some mistakes, some police officers may act unethically? Yes, they do at times. Right. So let's say now you have the military reinforcements. They are now helping you. They've been deployed. Do they take orders from you as the police commissioner, or, of course, through the person you have put in charge? The issues we had sometimes when conducting those operations, the police, because we do policing, I know I can send a corporal for this operation, or I can send the highest rank, a sergeant. But the army can send a lieutenant or higher rank. So you see the discrepancies. It's two different functions. But then they have to operate under the command of the sergeant. And you also say that instructions could come not directly from you, to your subordinates, not directly from you, but from other sources. But you didn't mention who the sources were. Who? I won't mention names of people. Pardon? If you allow me. You will not mention? No, right now. Oh, you mean on camera you will not mention? Yes, no, no, no. But you will mention it later on. Dan zot travay ozordi, bann manm Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedlwa ki etabli klerman lotonomi sa lenstitisyon, ki enkli lotonomi finansyel ek administratif. Travay lo sa prozedlwa ti komanse pros 20 an pase, i en prozedlwa sorti kot bann manm Lasanble zot menm. E sete manm elekte distrik Port Glaud ki osi Depite Speaker Egbert Aglae ki ti fer prezantasyon sa prozedlwa. Menm si Lasanble i form parti sa lebra gouvernman parey Zidisyer, i primordyalman enportan pour gard sa laspe endepandan malgre nou rol oversight lo Legzekitiv e malgre nou depan lo bidze kontrole par Legzekitiv. Dan bann staz White Paper sa Bill, nou'n resevwar serten komanter e ekri par serten lenstitisyon endepandan lo sa Bill li menm, me sa ki mon anvi fer resorti se ki sa Bill, malgre pe anmenn avek li son lendepandans finansyel e kad administratif, Lasanble Nasyonal pou respe e obzerv bann lalwa ki gid the Public Service Act, etandonnen ki nou pe swiv the Public Salary Grid ki bind nou konman en lenstitisyon kot i konsern saler e pozisyon dan ladministrasyon Lasanble Nasyonal. Kot i konsern lotonomi administrativ e osi lotonomi finansyel, nou santi ki si nou esper the Public Service Bureau e met tou keksoz an liny e moderniz bann kad legal dan Legzekitiv, enn, i pou pran plizyer lannen avan ki sa i arive, e pour nou isi dan sa Lasanble, i pa pou fer zistis sa lespri modernizasyon nou sistenm parlmanter. Madanm Speaker, i bon osi fer resorti ki sa lalwa i pa statik. I fer provizyon dan son kloz pour fer bann diferan revi dan en peryod 6 mwan ouswa letan pli apropriye ki enkli revi dan nou Standing Orders e posibleman serten revi dan nou Konstitisyon pour met an liny bann rekomandasyon neseser. E se sa ki nou pe pran letan, nou pran byen letan pour analiz byen tou konponan ki dan sa Bill. E dirizan lopozisyon, Bernard Georges, ti eksprim son soulazman ki sa prozedlwa in finalman ariv devan Lasanble Nasyonal. Finalman, apre tou sa peryod letan, nou'n ariv ozordi a sa zour kot nou pou finalman fer konnen ki sa Lasanble pe swiv Commonwealth best practice, pe swiv sa ki nou Konstitisyon li menm i prevwar. Akoz nou Konstitisyon i prevwar ki i bezwen annan en balans pouvwar ant sa trwa brans gouvernman. E parey nou konnen, Legzekitiv li, i difisil pour balans pouvwar Legzekitiv. Akoz li menm li ki annan tou keksoz anba son lanmen. E mwan mon'n menm dir dan en prezantasyon ki mon ti fer isi enn de lannen pase, ki Legzekitiv i apepre ekivalan dan sistenm konstitisyonnel avek Bondye. Akoz tou keksoz i sorti kot li e tou keksoz i retourn kot li. E nou, Zidisyer avek Lasanble, sirtou Lasanble, nou annan bann nwizans ki la, zis pour demann bann minis ki annan en kantite travay pour fer, vin isi devan Lasanble e reponn kestyon ki zot pa anvi reponn e pas letan avek nou, ler konmsi nou, nou napa lezot travay pour fer, me zot, zot annan. Ozordi, nou pe dir zot, e dan en fason tre kler, ki e Legzekitiv e Zidisyer, nou, nou en brans egal avek zot, e nou pe pran nou lendepandans. Parey nou konnen, Madanm Speaker, i enteresan e i menm normal ki sa ki nou pe fer la bomaten i pa vin atraver en Bill, en public Bill ki Legzekitiv in anmennen, me se en private members Bill, akoz parey nou konnen, lendepandans, personn pa donn ou sa. Ou bezwen al rode, ou bezwen al pran ou menm, akoz parey nou'n vwar pandan tou sa bann letan, tou sa bann Legzekitiv, zot in koze, me zot pa'n zanmen kapab arive fer sa ki nou, nou swete. Alor ozordi se nou menm, atraver Private Members Bill Onorab Aglae, se nou ki pou al pran sa lendepandans ek sa lotonomi ki nou drwa anba Konstitisyon e ki nou drwa anba Commonwealth best practice. Gouvernman pe antreprann en legzersis depi komansman lannen kot i pe revwar bann lagreman lakaz e vwar lekel dimoun ki kapab bouz lo en lagreman pour aste zot lakaz olye lwe. Se Vis Prezidan Sebastien Pillay ki ti dir sa ler i ti pe reponn en kestyon yer dan Lasanble Nasyonal, en kestyon par manm elekte distrik Grand Anse Mahé, Nelsia Balisa-Lepathy. Son kestyon ti lo ki minister responsab pour lakaz pe fer pour ankouraz bann dimoun ki ankor lo en lagreman lwe lakaz avek Property Management Corporation, PMC, pour zot konsider bouz lo en lagreman pour aste zot lakaz. Souvandfwa, sirkonstans ki bann dimoun i bouz lo housing purchase i relye avek zot kondisyon sosyal, sosyo-ekonomik e osi lasante. I pa straightforward pour bouz lo en housing purchase agreement. Me kot i posib, nou pe fer li. Depi Zanvye ziska la, nou'n nobou bouz 28 fanmir ki ti lo house rental agreement pour vin lo zot housing purchase agreement. Prezan i enportan pour mwan fer en klarifikasyon la. I enportan pour dimoun konpran pour dir currently PMC i osi pe fer en legzersis pour vwar leta sa bann lakaz ki sa bann dimoun i ladan. E vwala kot nou osi annan en sirkonstans kot nou bezwen konsider reparasyon e amelyorasyon ki bezwen ganny fer lo kondisyon sa bann lakaz ki lo bann house rental agreement avan ou fer en dimoun bouz lo en house purchase agreement. Si ou pa fer sa, ou pe efektivman vann en dimoun, fer en dimoun al aste en prodwi ki substandard, ki pa dan bon leta, e mon pa krwar i imen ouswa kretyen dan nenport ki konteks pour fer sa. Se pour sa rezon ki nou bezwen fer serten travay pour fer amelyorasyon sa bann lakaz avan ki nou fer sa. Lesansyel pour nou se regard profile nou bann kliyan, fer sir nou bann kliyan i kapab bouz lo en house purchase agreement e zot kapab pey sa lakaz. I reste toultan nou swe konman PMC, avek PMC, pour nou travay, pour nou kapab donn dimoun loportinite pour zot vin propriyeter zot prop lakaz. Mon ava donn zot en breakdown nou active payment data mannyer i ete ozordi. Par egzanp, sa ki lo housing purchase agreement, nou annan 2184 ki dan blok, 753 semi-detached e 1302 lo terrace e others i 430. Prefab i annan 70, an tou 4739 total. Bilten i kontinyen. Biro Mer Lavil ansanm avek bann lezot antite i lans kanpanny netwayaz lavil ek kominote, en aktivite ki tonm dan kad selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. Bann lorganizasyon e group dimoun ki anvi partisip dan sa aktivite, zot kapab anrezistre atraver telefonn Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, oubyen atraver en QR code. E sa aktivite pou fer lo Mahé, Praslin ek La Digue. En lavil e kominote ki prop i viv en pep ki an bonn sante. Se dan sa lespri ki komite responsab selebrasyon 50 an lendepandans Sesel i lans kanpanny netwayaz lavil e kominote. Mer lavil, Josie Michaud-Payet, i fer resorti ki zot anvi en selebrasyon dan progre e lafyerte. Enn bann lafyerte, bann gran lafyerte ki nou annan konman en pep, se lafason ki nou protez nou lespas, nou protez nou lanvironnman. Akoz sinon sa, nou pa pou kapab dir nou pe selebre. Ler nou selebre, nou bezwen selebre dan lapropte, nou bezwen selebre zoli. En keksoz ki mon ti a kontan remind bann biznes, bann antite dan lavil. Si ou pa'n anrezistre pour partisip dan sa legzersis clean up, fodre pa ki ou tir ou bann debri dan ou batiman e ou met deor lo pavement oubyen dan kwen ou laboutik dan lavil. Bann group dimoun ki a voudre partisip dan sa kanpanny netwayaz e lanbelisman i kapab anrezistre atraver QR code. Sa aktivite i konmans Vandredi 9 er bomaten vizavi klinik English River. I enportan note ki sa linisyativ netwayaz i pa pou zis sa wikenn. I en linisyativ ki nou'n agree konman en komite pour nou kontinyen. I en aktivite kontinyel e parey Mayor in dir, nou pe kolabore, Lasanm Komers in dakor pour zot osi kontinyen donn nou sa sipor. E pli gro sipor mon kapab dir lotorite distrik. Nou pe demann bann lotorite distrik pour zot koz avek bann dimoun dan zot kominote, pour zot osi vini donn sa sipor, vin donn sa koudmen pour nou kapab netway nou vilaz, nou distrik pandan sa letan e annou kontinyen anbelir nou distrik pour ki nou tou letan nou ava fini, nou ava satisfe ki nou pe respir en ler ki fre, nou pe reste dan en kominote ki vreman prop. Letan en antite li in deside pour dir i anvi partisip dan sa aktivite, petet apre ki zot pou'n tann nou la ozordi, zot anvi partisipe, zot al lo sa lalis, zot swazir kote ki zot anvi travay. Definitivman, le moman ki zot pou'n swazir zot lalis, ouswa zot pou kapab servi sa QR code, ouswa zot pou telefonn nou, le moman ki zot in fini fer sa, zot pou bezwen pe ganny kontak avek lazans, e lazans la i anrezistre zot, akoz i annan bann servis ki nou bezwen asire pour dir ki i annan bann kolaborasyon ki pe ganny fer. Premye konponan, kot premye tim in lans lapel pour zot partisipe. I konmans 9 er. Dezyenm bout ki lezot kominote in war, i kot Viewpoint La Misère. E kot li son dezyenm kanpanny netwayaz i konmanse 11 er pour sa ki le partisipe. Savedir parey la, letan zot in anrezistre, diferan antite i swazir son landrwa kote i le fer. Dan sa lalis ki lazans ti'n provide zot, i annan plis ki 60 lespas otour Mahé, Praslin ek La Digue ki'n ganny konsolide, ki zot, dan zot lentere, zot vini, zot partisipe, zot swazir. Lazans in ouver sa platform pour tou dimoun. Apard ki community clean up, lazans osi avek bann lezot lotorite in met a dispozisyon pour bann manm piblik pour tri zot salte domestik e kapab vin fer disposal lo landfill pandan sa 3 zour. Sekreter Lasanm Komers e Lendistri, Yohanna Pillay, i dir ki zot zwenn ansanm avek lezot partner pour sa kanpanny netwayaz lavil e kominote. I fer resorti ki sa netwayaz pa konsern zis kominote, me osi sekter prive i donn koudmen kot zot kapab. Nou remarke ki dan bokou pei, zot servi bann murals konman bann spots ki dimoun i tir portre e zot advertise, and this would be a very good opportunity pour nou advertise Seychelles konman sa pei ki nice and beautiful and colourful. E Sanmdi nou pou Anse aux Pins e Bel Ombre. As mentioned, i annan bokou distrik pour netwaye, savedir i pou en kanpanny lonterm. Pa zis pour 50 an lendepandans, pour lavi diran nou ti a kontan ki nou kit nou pei prop e zoli. Kwa ki pe ganny fer pour ankouraz sirtou bann zenn pour partisip dan bann aktivite parey? Nou'n konmans liaise avek bann supplier lapentir, ki vann lapentir, nou pe demann zot si zot kapab donn en discount as an initiative pour sa aktivite. Apre nou pe osi liaise avek bann DA's office to identify bann miray ki nou kapab penn. Osi, byensir, nou bezwen approval from bann dimoun prive tou, espesyalman obor semen. Bann lotorite konsernen pe swete ki zot ganny otan partisipasyon dan sa kanpanny netwayaz lavil e kominote dan kad preparasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Nature Seychelles i lans en Wetlands Evaluation Tracking Seychelles Application, WETS App. Sa i en zouti ki pou ede dan travay lobzervasyon bann zone imid, par egzanp lanmar, e sa aplikasyon i gratwit pour nenport antite ki deza pe travay avek ouswa ki anvizaze travay avek bann zone imid. Avek lide pour senplifye travay lobzervasyon dan bann zone imid ouswa wetlands, Nature Seychelles in lans en nouvo aplikasyon telefonn, Wetlands Evaluation Tracking Seychelles Application, an kourt, WETS App. I en platform ki an gro i retir nesesite pour bann syantis e menm bann ki ede avek lobzervasyon tel ki bann etidyan lekol, i ranpli bokou form dan en fason manyel. I osi ouver laport pour plis antite zwenn avek Minister Lanvironnman e Nature Seychelles pour protez bann zone imid tel ki lanmar. Annou dir sa WETS App, ou pe servi li konman en lekol. I apel L1 user. Sa bann marmay, bann citizen scientist, zot pe anmas serten lenformasyon. Sa bann lenformasyon i donn ou lo la, lasante lanmar, bann biodiversite ki ladan. Si ou pe war bann problenm, par egzanp, i annan dimoun pe koup tou mangliye, oubyen i annan salte, etsetera. Ou kapab met tou sa lenformasyon lo la. I annan lenformasyon osi ki otomatik, ki ou pa bezwen fer. Par egzanp, ki zour, ki mannyer letan i ete, si high tide, low tide, ok, tou sa bann zafer i otomatik sa. E li, sa citizen scientist oubyen zanfan L1, i pa kapab sanz en kantite keksoz li, ok? L2 users, ki nou apel L2, level 2, se nou bann partener dan bann lotel ki'n adopte sa bann lanmar, ki annan en lagreman avek minister, ki annan en management plan, e bann biznes prive parey Air Seychelles avek APSA pour le moman, ki'n adopte bann lanmar. Son L3, level 3, se minister li menm ki ansarz sa bann tou keksoz dan lanvironnman, ok? E mwan mon krwar se ki i donn minister en sans osi pour ogmant son bann aktivite. Akoz son bann staff i limite, son bidze i limite, e i kapab ganny en kantite dimoun, par egzanp, si ou war en lanmar ki nou pa pe monitor, i dir, be sa lanmar devret ganny manage oubyen monitor, nou annan en kominote la, annou fer sa, donn zot sa app, imedyatman tou dimoun i met sa lo zot mobile phone, i vin parey en zwe. Lo kote Minister Lanvironnman, Minis Marie-May Jeremie e son lekip in byen akeyir sa nouvo laplikasyon. Pandan lontan, nou'n fer keksoz manual. E letan ou fer manual, i annan en kantite challenge ki ou vin avek. Letan lapli i tonbe, ou pa kapab ale, papye parfwa i perdi, ou bezwen fer bann keksoz, antre dan lofis, reload li lo computer, etcetera. Me avek sa teknolozi, i pou permet sa user servi li on site, e son bann data, son bann lenformasyon, i ganny kapte, i ganny anmase, e i ganny transfer direk letan i annan koneksyon internet. So, i fasilit, si ou le, sa traze, sa travay, i fer li bokou pli fasil, e si ou le, i annan en eleman, si ou le, kot ou pa perdi sa ki ou'n anmase, ou bann data. So, i pou ed nou pou fer keksoz pli vit, pou fer keksoz pli senp, e fer keksoz pli asire. Annefe, pou fer konnen, nou pe anvizaze pou fer nou fer en levanter nasyonal lo tou nou bann zone imid, lo tou nou bann wetlands, E sa i en step ki pou ed nou pour nou enkorpor lezot landrwa lo sa sistenm, pour ki letan nou'n fini fer sa, then nenport landrwa ki ou pou ale, ou pou kapab servi sa sistenm, ou kapab servi sa app, e ou pou anmas bann lenformasyon parey ou pe anmase dan sa pilot project ki'n ganny fer. I pou tou, si ou le, zone imid ki egziste dan nou pei, e parey mon'n dir, anba Konvansyon Ramsar, i annan bann staff ki pe train pour ki nou kapab fer sa levanter nasyonal, konnen ki nou annan, konnen ki annan dan nou bann wetlands, e sa app la in vin a en moman vreman apropriye. Sa aplikasyon WETSAP i gratwit e bann antite ouswa endividi ki annan lentere pour servi i kapab antre an kontak avek Nature Seychelles. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in anvoy son swe salere pour kominote mizilman isi Sesel e tou mizilman atraver lemonn alokazyon lafet Eid ul-Adha. I dir ki sa festival sakre i fer rapel bann valer sakrifis, devouman, lafwa, konpasyon ek zenerozite e fer nou reflesir lo lenportans servis pour lezot. Prezidan Herminie i dir ki letan bann fanmir ek lezot i rasanble dan selebrasyon parey Eid ul-Adha, i fer nou rapel lenportans linite e solidarite, bann valer ki kontinyen ranforsi nou nasyon e anmenn dimoun ansanm. Lo sa not, Prezidan Herminie in dir dan son mesaz ki isi Sesel nou diversite i reste enn nou pli gran lafors. Ki mannyer krwayans spirityel e relizye in pas atraver kreolizasyon e ki mannyer kiltir Afriken in annan lenfliyans lo lapoezi e lafason ki Lenstiti Resers ek Langaz Kreol in selebre Lafrik. Sa aktivite i tonm dan kad Fet Afrik an memwar Archel Luc ki ti byen koni konman Kwame. Pour Sesel, selebre Fet Afrik i enn enportan e osi annan zonm ki'n kontribye pour anmenn kiltir Afriken dan pei. I avek sa ki enn parmi sa de prezantater ti les konn lenfliyans ki Lafrik in anmennen dan lapoezi. Serten sa bann poenm ki Ras Piek ti resite e koz lo la ti pour defen Kwame ki ti mor an 2018. Kan nou mazin Lafrik, kwa ki nou mazinen? Kwa ki vin premye dan nou lespri? Eski lapovrete? Eski lager? Eski soufrans e lafen? Eski bann ritm e rityel? Lafrik i dan mon lavenn. Menm si mon'n ne Liban e grandi Sesel, Lafrik i dan mwan. Pa zis zeografikman, pa zis istorikman, me spirityelman. Dan mon lavenn i transmisyon bann memwar. Lansyen Kemet, ki lemonn i apel li Lezip ozordi, ti en sivilizasyon Afriken ki'n enfliyans konesans global. Timbuktu, Mali, ti sant aprantisaz pandan ki Lerop ti ankor dan fernwar. Afriken ti konpran mouvman zetwal, lagrikiltir, bann gerizon profonnman spirityel. Bokou in koz lo deplasman Afriken atraver diferan fason. Se sa fason ki poet Loua ti dekrir rasin Afriken. Dan son poenm, i fer resorti ki bokou ti perdi zot lidantite, ganny bate, abize e menm perdi zot dinyite. Devalorize konman sa ki zot ti ete, ganny pini, petet zis akoz zot ti egziste. Devore dan bann pti kwen lasanm, dinyite ek virzinite ganny abize san pitye. Direkter Lenstiti Resers ek Langaz Kreol, Penda Chopi, i koz lo kreolizasyon dan Sesel atraver en resers ki in apel Kreativite, Kreolizasyon e Lidantite. Size ki Madanm Chopi in koz lo la in ganny dekrir konman sansib. This topic is sensitive because it has a strong bearing on identity and social norms. This title, Sen Misel Arkanz ek Malfezan. Saint Michael the Archangel and the Malfezan, Religious Syncretism in Seychelles. It pictures the foremost Catholic saint of defense against the most perceived perpetrator of evil in Seychellois culture, that is, apart from the devil, because normally we pitch, the devil is pitched against God himself, no? But Saint Michel Archange is also powerful enough to deal with the devil. So it is necessary to point out that the meaning of syncretism in this study refers to the fusion or coexistence of African and Catholic religious elements. For example, we have the Haitian voodoo, eh? Or in Cuba, we have Santeria. So this is an example of recreated religion. And this picture was actually taken by Cindy Moka at the National Museum. So this is on display. It shows items confiscated by the police from raids on local Bonhomme du Bois in the 1960s or so. So that is an actual display of what has gone on. Tou sa ki'n ganny dir dan sa kozri i resers e letid ki'n fer kot in dekouver ki mannyer ki kreolizasyon in osi enfliyans bann krwayans relizye. Bann diferan krwayans, pratik relizye, menm si lakretyennte in relizyon dominan, me selman serten eleman in fer en fizyon, in konmsi in melanze avek sa bann krwayans ek pratik. Apre, par egzanp, i annan serten, i zis dan fason koze, keksoz ki nou dir, me osi bann dimoun ki ti al rod bann pratik alternativ, par egzanp, al kot Bonhomme du Bois, oubyen al kot en deviner, bann keksoz ki zot servi, i montre sa ki nou apel dualism, nou katolik oubyen nou kretyen, nou marye legliz, nou pran tou nou bann sakreman, me selman anmenmtan, i annan serten pratik, par egzanp, i annan dimoun i protez zot lakour avek bann fason ki pa kretyen. I annan dimoun i annan sa bann krwayans e zot pratik sa. Parler san reflesir, san mazinen. Me sa i ki arive letan en kiltir i kreolize. Bann ki ti la ti kapab demann kestyon pour serten leklersisman. Premye edisyon Festival Film Eropeen Sesel in demare yer swar kot Cinema des Palmes, sa avek film Aimer perdre oubyen Kontan Perdi. Sa film franco-belge i osi sel film franse dan sa festival ki pou ale pandan en semenn. E sa festival i en partenarya ant Lanbasad Lafrans Sesel, Lalyans Fransez ek delegasyon Linyon Eropeen ki baze Moris. Plizyer minis ti parmi lodyans kot lansman sa festival ki ti pou bann envite selman. Aimer perdre, ki dan zanr komedi, i retras zistwar en zenn fiy apele Armande, ki ti vreman malsanse dan son lavi. Sa film franco-belge ti enn an franse e soutitre an angle. Sa festival film Eropeen ki en premye pour Sesel pe al pandan en semenn. I pe osi koensid avek mwan Eropeen e festival film Eropeen ki pandan sa mwan Me. L'objectif était justement de pouvoir montrer des films qui viennent des pays d'Europe et de montrer la diversité de ce cinéma qui est à la fois très varié, puisque, alors, il y a 27 pays qui composent l'Europe. Là, on ne diffuse que sept films, mais ce sont des films d'origine très variée. Et on a pensé qu'il y avait une certaine analogie avec l'océan Indien et les îles de l'océan Indien, qui ont à la fois une culture proche et commune, mais à la fois qui sont très diverses. Ce soir, on voit un seul film, on voit un film belge, qui est une comédie, parce que nous avons voulu un peu rendre notre public un peu joyeux. Les temps ne sont pas très simples, donc quand on a une bonne comédie, faut pas hésiter, faut y aller. On vient juste de terminer le festival de Cannes, donc maintenant c'est un autre festival aux Seychelles, c'est pas la même échelle, mais à Cannes, on voit le cinéma du monde entier. Ici, on va voir un peu du cinéma européen. Donc il y a des découvertes à faire, des émotions, des envies peut-être de découvrir, de voyage, de découvrir d'autres cultures. Et puis, il y a un autre point qui est important, qui est que je crois que les Seychelles aussi devraient avoir leur propre cinéma, devraient avoir leurs propres images, parce que la capacité de se voir, de voir une culture à l'écran, montre quelque chose de très important, ça donne envie de la découvrir. Et j'espère que peut-être qu'en découvrant tel ou tel film, il y a des vocations de jeunes réalisateurs qui vont naître. Apard lansman sa festival ki'n fer Sinema De Palm, larestan film ki piblik pou kapab al vwar gratwit pe zwe toulezour ziska Sanmdi kot Lalyans Fransez. Sa festival pe deroul anba tenm Konekte dimoun atraver sinema. Nous avons programmé deux films d'animation à destination des enfants, des familles. Ce sont des films, un film hongrois, un film d'animation hongrois et un de République tchèque qui s'appelle Souls of Coyote et Living Large. Donc nous les proposons à l'Alliance française. Et également trois autres films, un qui s'appelle Peacock, l'autre Seven Days et le dernier Disco Africa, qui sera diffusé vendredi. Tous les films sont diffusés à partir de 5 heures à l'Alliance française et les animations toute la journée. Les films sont proposés par une plateforme européenne qui est un consortium de l'Institut français, Goethe-Institut et Cinéma Europa. Et donc nous avons un large choix avec des droits de diffusion et donc la sélection s'est faite avec la délégation de l'Union européenne à Maurice, puisqu'à Maurice également, ils vont organiser ce festival du film européen. En général, les films durent entre 1h30 et 1h40. Film i en koneksyon, i en vwayaz ki ou kapab pran san ou vreman vwayaze, ou kit ou pei. So, mon krwar i vreman enportan ki toultan nou annan sa open dialogue dan kiltir. E bann linisyativ parey sennla, i donn nou sa sans osi angaze avek petet bann film ki nou pa ganny sans vwar souvan. Sa film ti enteresan, e premye fwa ki mon swiv, mon kapab dir, en film franse, koumsa. But it was a character ki ou kapab dir, ki keep making the same mistake. So, i kontinyen fer menm fot. And it was very intense, mon kapab dir, some part of it. E i en keksoz enteresan. And she's very good in what she do. That's what I can say. Sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Dan ankor en pti moman, nouvel spor avek Jefferson Kilindo. Bonswar.